Li'anna marfu'ah, li'annahu marfu'ur rutbati. Li'annahu marfu'ur rutbah. Pakon makna nabi nubuwatun beda deungon nabiyun, nabiin, nabiyyin, nabiin, ngon kira-kira nyang keudua nubuwah, karena makna nubuwah raf'un, pakon keu jeuet droeneuh nyan geuanggab ureuëng tinggi, li'annahu marfu'atur rutbati. Meunyoe meunan, droeneuh nyan adalah marfu'ah nubuwah. Rayeuk kon rayeuk droe, Teungku. Marfu'atun, Teungku. Meunyoe marfu'atun kon geuangkat, geupeurayeuk. Rayeuk cit karena neupeurayeuk. Di sinolah beda antara kamal Allah Taala deungon kamal Nabi, Teungku. Nabiyun kira-kira meurumpok kamalat pakon? Karena ka neupeuikmal lé Allah Taala, neuangkat lé Tuhan. Andai kata Allah Taala hana neuangkat ureuëng nyoe, hana marfu'atun, tinggai basot, Teungku. Meunyoe nan, untuk meurumpok marfu'ah, Teungku. Untuk meurumpok marfu'ah. Meunyoe ureuëng nyang ka neumarfu'ah lé Allah Taala, boleh-boleh mantong soe nyang neupeuangkat dan soe hana. Teutapi taneuk peuriksa, meusidroe pih hana nyang neuangkat nyang neujok peunyeubab ureuëng nyang geuangkat deungon barang nyang hana yuem. Nyoe meusidroe hana, Teungku. Pakon ureuëng nyan neupeuangkat lé Allah Taala, Teungku? Kon kareuna droe ureuëng kira-kira jih ureuëng nyan ureuëng manyang. Tapi neupeumanyang lé Tuhan. Neupeumanyang lé Tuhan kon droe ureuëng neupeumanyang, Teungku. Kareuna na barang nyang neukeubah bak ureuëng nyan lé Tuhan, ngon barang nyan neupeumanyang, Teungku. Ha, neupeumanyang Hijir Aswad lé Allah Taala kon kareuna batée, ya, Teungku. Kareuna peue atra nyang neukeubah lé Allah Taala neupeumulia batée nyan lé Tuhan. Kareuna lam batée ka neupeumulia maka manyang. Meunyoe ureuëng ka neukeubah barang nyang mulia, ina teujalok teujeuet keu kafé ureuëng jak peumulia nyan, Teungku. Kon ureuëng jak bak ureuëng nyang na neukeubah barang gét lam tuboh ureuëng nyan meujeuet kafé. Ureuëng com Hijir Aswad leubeh layak jeuet, Teungku. Pakri pakon jih meusidroe hana soe kheun, Teungku. Nyang kaya com Hijir Aswad ka hana ya kafé, meusidroe hana soe kheun, Teungku. Até ka ijak bak ureuëng nyang gét-gét bak agama nyang ka cukôp ka jeuet kafé, Teungku. Seb tajam ulée, ya, Teungku. Jih nyang batée tok. Nyoe cit ureuëng na ibadat kan, Teungku. Jih batée tok, Teungku. Keunan kheun Saidina Umar, Teungku, sangkira kalon-kalon Rasulullah geucom droe Hijir Aswad nyan, ilôn na that jan kucom, Teungku. Pakon gét lôn ngon kah kheun. Lôn manusia, kah batée, Teungku. Tapi kareuna ka neupeurayeuk droe lé Tuhan, maka ilôn lôn peurayeuk. Meunyoe han lôn peurayeuk ureuëng nyang ka lôn peurayeuk lé Tuhan, berarti rayeuk lôn ngon Tuhan, Teungku. Kadang-kadang rakan geutanyoe han jeuet rayeuk sagoe nyan, dikeu ubeut nyan, Teungku. Jadi han muphom ka kafé lé ureuëng, ka kafé lé ureuëng, Teungku. Padahai kon droeneuh nyan rayeuk, lam tuboh ureuëng nyan na barang nyang ka neupeurayeuk, Teungku. Tapeuriksa lé, nyoe barang rayeuk lam tuboh ureuëng nyan, oh kon, nyan barô, Teungku. Ha, sehingga adalah ureuëng nyang kira-kira teuh tunyok ujeuen deungon itôh pirang lé ureuëng sihé, jeuet peurayeuk, Teungku. Han rayeuk, kareuna rayeuk lam tuboh jih nyan mukhalafah adat bak jih, kareuna barang nyang geularang bak agama, Teungku. Tapi jiduek bak kira-kira ureuëng jroh nyang gét ngon agama meurupa, pakon teuma han jeuet peurayeuk. Ini adalah hukum yang dinyatakan lé Teungku yang bahwa Rasulullah itu marfu'atur rutbah, kon rayeuk droe Nabi, tetapi marfu'ah. Fa innahu ma min nabiyyin illa wa huwa afdalu min ummatih. Fa innahu ma min nabiyyin illa wa huwa afdalu min ummatihi, au rafi'u rutbatihi manittaba'at. Manittubi'at, manittubi'at. Au rafi'u rutbati man ittaba'at, Teungku. Fa innahu ma min nabiyyin illa wa afdalu min ummatih. Karena pakon keu jeuet rayeuk, ma min nabiyyin illa wa huwa afdalu min ummatihi. Hana meusidroe nabi daripada peue atra soe nyang ka neuangkat lé Allah, meunyoe pih ka neuangkat, nyan ureuëng nyang ka neuangkat nyan afdalu min ummatih. Tateukeudi na umat droeneuh nyan beuman meu-200 juta, droeneuh nyan leumui sa. Han neuangkat lé Allah Taala, meunyoe leumui dua han neuangkat nangko. Jadi meunyoe nan soe nyang ka neuangkat lé Allah Taala, itulah tanda jih ureuëng nyang ka leubeh gét dalam ilmu Allah Taala, lam até nyan gét nyan nangko. Berhubung kareuna nyan, han jeuet takheun gét lôn, rayeuk lôn, mulia lôn, carông lôn, suku lôn gét nangko. Dak meugét suku droe ka geuangkat ureuëng droe nangko. Rasulullah kira-kira, sangkira gét suku laén, han geuangkat suku Rasulullah nangko. Sangkira gét ureuëng laén, han Muhammad neuangkat keu nabi. Tapi neuangkat Rasulullah lé Allah Taala keu rasul, padahai ureuëng gasien, ureuëng yatim, ureuëng han sampoereuna pih, padahai nyang kaya-kaya laén, tanda kon gét laén nangko. Jadi meunyoe meunan, sesuatu nyang ka neujok gét lé Allah Taala dan meunurot agama, beuyakin teuh geulông ngon gobnyan, gét nyan. Nyan beuyakin nangko. Karena pakon? Angkat Allah hana saban ngon angkat geutanyoe nangko. Jadi nyoe ka teukat gét teuangkat, padahai brok nangko, nangko. Nyan nasi meunyoe geutanyoe nangko. Geutanyoe salah angkat. Teukat nyan gobnyan kureueng hue, padahai gobnyan leubeh buta nibak geutanyoe nyang hue nangko. Hai, nyoe nasi nangko. Di Allah Taala mubi ôk hana salah piléh nangko. Meunyoe ka neuangkat, pasti itu leubeh. Sehingga neupeugah lé Teungku, "Ma min nabiyyin illa wa huwa afdalu min ummatih." Atau, "Rafi'u rutbati manit." Atau, droeneuh nyan kon rayeuk droeneuh nyan, pakri cit meutamah deurajat ureuëng nyang seutôt gobnyan nangko. Meunyoe nan ureuëng nyang ka neuangkat lé Tuhan, meunyoe taikuti lé geutanyoe atra ureuëng nyan, geutanyoe nyang beuna nyang reundah, rayeuk teuh cit. Mau bina rayeuk, nyang bék sabe ngon nyan nangko. Ada seutôt Nabi, beusentuh ngon deurajat Nabi nyan nangko, nyan nyang kon nangko. Nyang kon rasul pakri, nyoe lôn tukang memang tijik-tijik tah droeneuh nyan, lôn pih sabe droeneuh nyan, nyoe hana jadi nangko. Ha. Tapi beuyakin, geutanyoe leubeh rayeuk cit ngon, sangkira kon geutanyoe rayeuk, han neujok tanyan lé Allah Taala, jeuet geutanyoe keu ureuëng rayeuk nangko. Ha. Tapi kon dalam semua pihak. Neupeugah lé Teungku, yaitu, "Ma min nabiyyin illa wa huwa afdal min ummati," atau, "Rafi'u rutbati man ittaba'ah." Meunyoe nan, "Fa ala kullin fa'idun salihul li ismil fa'ili wa ismul maf'ul." Kalimat fa'ilin dalam bab memang saraf, bandua peue jeuet takheun, jeuet fa'ilin isim fa'il, jeuet fa'ilin isim maf'ul. Jeuet nabi, peue nan, nabiyun itu mukhbirun, jeuet droeneuh nyan mukhbarun nangko. Meunyoe mukhbirun isim fa'ilin, meunyoe mukhbarun isim maf'ul. Bisa jadi droeneuh nyan tukang mé beurita, bisa jadi droeneuh nyan tukang teurimong beurita. Ini adalah mantong lé Teungku neupeugét penjelasan-penjelasan yang menyangkut dengan kalam dalam bentuk susunan. Wa abbara bin nabiyyi wa lam yu'abbar bir rasul isyaratan ila annahu yastahiqqus salatu wassalam biwasfin nubuwati kama yastahiqquha biwasfir risalah. Wa innama wa abbara bin nabiyyi wa lam yu'abbar bir rasul isyaratan ila annahu yastahiqqus salah wassalam biwasfin nabiyyi kama yastahiqquha biwasfir risalati. Kemudian pengarang menuléh saboh karangan neuh hana neupeugét ala rasuli, ala nabiyyin neutuléh nangko. Summa salatu wassalamu ala nabiyyin jaa bitauhidi. Hana neutuléh ala rasulin jaa bitauhidi. Kalimat tersebut hana neutuléh dengan lafai rasulun, tetapi neutuléh dengan lafai adalah nabiyun, yaitu peue muphom. Muphom yang pertama adalah isyarah bahwasanya nabiyun juga berhak mendapat gelar salatu wassalamu dengan sifat nabiyyin. Yang bahwa nabi sekalipun mengatakan wassalatu wassalamu ala nabi layak tapeugét, lagée berhak menerimanya salatun wassalamun kepada ureuëng yang bersifat dengan risalah. Meunyoe meunan, sidroe ureuëng kon keu tingkat rasulun, mantong posisi pada nabiyun, ék jeuet kheun rasulin nyan dan nabiyyin nyan salatu wassalamu jeuet. Kalau demikian, kalimat yang singkat tetapi makna lebih luas. Meunyoe neutuléh summa salatu wassalamu ala rasuli, sama dengan nabi hana hak. Ada neutuléh kepada summa salatu wassalamu ala nabiyyin, rasul hak, walaupun hana tulisan nangko. Pakon keu hana tulisan? Karena dengan tuléh nyang na nabiyyin, horot keu tamong rasulun. Karena setiap ureuëng nyang ka jeuet keu rasulun, nabiyun na keudroe nangko. Karena ureuëng nyang ka lheueh na rasulun, nabiyun ka na. Meunyoe meunan, meukeu nabiyyin nyang silapeh na hak salatu wassalamu, nyang dua boh tugaih saboh teuk di sampéng tugaih nabiyun hana gadôh, tapi tugaih rasulun leubeh lom na sajan geuh, leubeh lom layak. Jadi, singkat kata, dua makna. Dua ho tujuan. Ala nabiyyin, keu nabi na salatun dan salamon, keu rasul na salatun dan salamon. Meunyoe neutuléh ala rasuli sama dengan keu nabiyyin, payah bicara laén meunyoe keuneuk peugah beuna seulaweuet keu nabi nangku. Ha, jadi dengan demikian, leubeh aman dan leubeh jroh kalimat nyang neupeugah di nangku lagée nyang kana susunan nangku. Inilah yastahiqqu salatu wassalamu biwasfin nabiyyi kama yastahiqquha biwasfir risalah. Saboh, ilat nyang keudua, muwafaqatan, kana seujalan, hana mukhalafah, jitem teurimong deungon kata-kata Allah, "Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabiyyi," nike. Sama dengan hana "Innallaha yusalluna 'alar rasuli." Tatanyong jeuet meuseulaweuet Nabi hana keupada Rasul. Allah Taala neupeugah, "Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi." Wa 'arrafun nabiyya bi annahu insanun zakarun hurrun min bani Adam salimun min an munfirin tab'an. Wa 'arrafun nabiyya bi annahu insanun zakarun hurrun min bani Adam salim an munfin tab'an. Kemudian memberi pengertian oleh mereka itu akan sidroe nabi nyang toh nabiyun. Mentakrif lé mereka itu akan kalimat nabiyyin atau yang dikatakan seorang nabi itu, nyang jeuet keu nabi soe? Man nabiyyu insanun zakarun hurrun, kemudian adalah min bani Adam, kemudian salimun an munfirin tab'an. Nyang jeuet keu nabi han jeuet neupeugét laén malah dari jinéh insani, manusia. Hana nabi ureuëng inong malah ureuëng agam, hana nabi ureuëng namiet malah merdeka, dan kemudian juga insanun nyan min bani Adam, han jeuet daripada kaum keturunan Nabi Adam, dan nyang keudua ka lheueh meunan, kayée nyang teurakhir, salimun an munfirin tab'an. Bak ureuëng nyang angkat, salimun an munfirin tab'an. Beusejahtera, beujroh daripada nyang kira-kira jih hai cocok deungon tabiat. Munfirin tab'an, bék luwat teutangieng nangko. Troh nabi buta, han jeuet. Nabi ureuëng rayeuk aki, han jeuet. Ubé nan, han jeuet. Nabi meuglom, han jeuet nangko. Meunyoe dub Nabi Ayub nyang tapeugah lé nyoe lagée tapeugah, kon lagée Nabi Ayub nyang lagée tapeugah Nabi Ayub nangko. Leubeh lom jeuet nangko. Kon lagée Nabi Ayub nangko. Sabab laén Nabi Ayub, laén tapeugah Nabi Ayub nyoe nangko. Tapeugah Nabi Ayub lé nyoe meutitik até geuleumah duroh sineuk-neuk ula nangko. Nyan nyoe peugah. Hana si nangko nyan. Nyang droe Nabi Ayub na meunan nangko. Oh, nyoe meunan teukeudi. Hai tem ka nyoe nangko. Bék ilée nyang leumah até rhot ulat nangko. Kira-kira jih luka tuboh mantong sang beu-o bak tangieng nangko. Dan kira-kira itu nabiyun nangko. Meunyoe meunan, kalimat yang menunjukkan kepada seorang nabi, itulah syarat salim an munfirin tab'an. Bék na perasaan nyang jeuet keuluwat dan teuta-eu. Bahkan dalam ibarat-ibarat geutuléh, jangankan bék na, bék na jusam. Bék na baras lam kitab sang geutuléh nangko. Peunyakét jusamon, peunyakét lepra, peunyakét budok ureuëng donya Aceh kheun, bék na. Dan bék na barson, supak bék na. Meunyoe supak han jeuet nangko. Duroh tuboh geuék jeuet nangko. Keujeuet meunyoe tapeugah seujarah Nabi Ayub, bék brat that peugah nangko. Dia brat that peugah, neuk peusaba ureuëng sagai, bék susah niyeh Nabi Ayub nangko duroh atawa bék ngon nyan tatulak nangko. Peugah nyang nyoe-nyoe bék peugah sulet di Nabi nangko. Kiban nangko? Droe kalimat item pajoh ubé na Nabi. Mandum item pajoh nangko. Ban 124 ribée lagée roh nangko. Kon nyan, Kalimat 'alan Nabi padit droe keunong mandum. Oi lôn 'alan Nabi keu Nabi Muhammad sagai. Nyan kon han keunong keu ka takoh nangko. Lagèe kan beugét teungku nyoe kalimat 'alan Nabi keu nyan Nabi nangko. Roh mandum nangko. Kemudian tameukeusut lagèe nyoe, tameukeusut khusus daripada am. Itu boleh-boleh mantong nangko. Tapi hana tameukeusut mutlak takheun. Summa salatu wassalamu ala nabiyyin. Bandum keunong keuh? Kan nyan kheun ka khusus nyang bicara manoe nabi nangko. Nyang bicara nabiyyun nangko. Ma 'alan nabiyyi, nyoe ka laén bab dah nangko. Ha, nyan nanti nangko. Ha. Ka bèk lé, bèk lé nangko. Itamong alif al bak isim nakirah, ibi faedah keu umum atau na alif al nyan pun ibi faedah keu umum nangko. Kan, antai tamong alif al bak isim makrifah, ibi faedah keu umum, pun ibi faedah khusus. Ya? Umum, kan? Umum. Meunyoe ibi faedah keu umum sama dengan jih mandum nangko. Kan beda alif al lil am. Adapun geupeutakrif isim nakirah ngon alif al, itu jeuet makrifah, geubi peugah nangko. Ya, ya. Nyan tatanyong bak teungku pengarang, keupeue meukeusut nangko. Peue umum peue untuk khusus. Takalon dalam penjelasan di sinoe teungoh phon peugah lé teungku syarah nangko. Ha, cit kala yukeue bak uteue. Ha, kemudian, uhiya ilaihi bi syar'in ya'malu bihi wa illam yu'mar bi tablighi. Kemudian droeneuh nyan insanun zakarun hurrun min bani Adam salim an munfir tab'an. Ha, nyan kira-kira jih beuntuk ureuëng ilée nangko. Beuntuk ureuëng nangko. Meunyoe kira-kira ka nyoe ureuëng, ka nyoe agam, ka nyoe meurdehka, ka nyoe seuhat badan, hana nyang beu-o bak tuboh, nyan ureuëng nyan lé Allah Taala ka sah neuneuk peugét keu Nabi. Ka sah neuneuk peugét. Teuma untuk bukti sah, uhiya nangko. Ya. Meunyoe hana uhiya, dah leungkap dah hana si nangko. Untuk bukti sah adalah dengan uhiya. Untuk jeuet gobnyan geuneuk jok dengan syarat tersebut. Jadi meukleh-meukleh nangko. Jadi syarat ka leungkap, peue diangkat, peue hana. Baru uhiya ilaihi bi syar'in ya'malu bihi. Neupayoe, neukirém lé Allah Taala keupada gobnyan deungon aturan agama, nyang kira-kira aturan agama ya'malu bihi nangko. Wa illam yu'mar bi tablighi. Hana lom peurintah peutroh keu pribadi. Watée keu pribadi droeneuh nyan nabiyyun sagai nangko. Man peue atra geupeugah bak geutanyoe, "Lôn nabi," ka habéh buet geuh sagai nangko. Ha, keupeue neupeugah droeneuh nabi, nyak taturi, "Lôn nabi," nangko. Man pakon keu jeuet jak peugah, "Lôn nabi"? Ya, nyang tapeugah tabunoe nangko. Bunoe payah tapeuturi droeneuh, ituri. Balek, nyoe lé Allah Taala dan neukirém droeneuh nyan, gata ka lôn angkat keu nabi. Na neuyue peugah lé Allah Taala bak ureuëng laén droe ka jeuet keu nabi nangko. Neuyue peugah nyan. Sangkira kon neuyue peugah? Hana peugah. Sidroe ureuëng neuangkat lé Allah Taala keu aulia, na geuyue peugah droe geuh ka geuangkat keu aulia, na geuyue peugah na? Hana nangko. Ya, jadi meunyoe na, bunoe kunci tapeugah nyan ituri nyoe lôn wali, hana geuyue nangko. Man pakon keu jeuet nabiyyun payah geupeugah droe geuh? Karena neupeugah lé Allah Taala, "Gata ka lôn angkat keu nabi." Tapeugah siat beuh. Peue lôn peugah nangko, "Gata ka lôn angkat keu nabi," ka habéh. Meunyoe neuangkat, "Gata ka lôn angkat keu ureuëng jeuet keu aulia," sang hana tapeugah siat nangko. Nak. Nyan beulicén bacut nangko. Ya, mana licén, nyan hina biasa peugah. Ha, sidroe ureuëng ka neubi iéleumé lé nyoe ka jeuet. Ya. Na payah peugah nangko, geudam. Ha, dalam Ramadan tu meurumpok Lailatul Qadar. Ulôn ka meurumpok, keupeue meurumpok nyan, teupeue lôn ka meurumpok, geudam. Ha, man pakon jih payah peugah, jih geuyue nangko. Ha, jadi bék tacok alasan nyoe nabi neuangkat lé Tuhan, geuyue peugah droe nabi, lôn ka neupeugah lé Tuhan ka wali, maka lôn peugah nyan memang bék salah. Berarti lôn nyan baru salah nangko. Watée ka tapeugah droe wali, nyan ka salah nangko. Hanjeuet Teungku, hanjeuet Teungku. Peunan? Ya, nyan ka laén, ka laén teuma Teungku. Ha, nyan kalau ni. Ya. Nyoe. Min Bani Adam, kadang-kadang teuk na ureuëng kheun kon bak Bani Adam nyoe, bak malaikat tadi. Jin. Kalau demikian, Wa ammar rasulu fayu'rafu bima dzukira, lakin ma'at taqyidi biqaulina wa umira bitablighi. Adapun rasul, fayu'rafu bima dzukira. Lagée thot cit Teungku. Iban lagée thot, peue atra nyang jeuet keu takrif bak Nabi, takrif nyan jeuet bak Rasul. Cuma peue atra beda Teungku. Lakin ma'at taqyidi, teuma tamah ujong bak uteuk. Wa umira bitablighi. Nyang teuka Teungku. Jadi meunyoe nan, ha, nyan pih hana habéh tan wa umira bitablighi Teungku. Na lom bak uteuk Teungku. Wa umira bitablighi ma umira bitablighi Teungku. Nyan beurabéh tan Teungku. Karena makna rasul insanun uhiya ilaihi wa umira bitablighi ma umira bitablighi. Sang meunan leubeh Teungku. Rasul insanun uhiya ilaihi Teungku. Nyoe bak kalimat uhiya ilaihi peue atra Teungku. Ubena, ubena nyang neujok lé Tuhan keu Nabi, keu Rasul Teungku. Peue-peue nyang neujok dari sampai. Umpama na 200 peue, 300 peue, na 1000 peue neuwahyu lé Allah Taala keu Rasul, nyoe mandum-mandum uhiya ilaihi, uhiya ilaihi. Wa umira bitablighi Teungku. Meunyoe wa umira bitablighi hana meujong, nyoe kira-kira han gét aman Teungku. Pakri cit wa umira bitablighi, ya. Meunyoe hana geutamah ujong, bisa jadi woe bak lagée nyang kana Teungku. Uhiya ilaihi wa umira bitablighi ma umira bitablighi wa umira bitablighi Teungku. Meunyoe inan peue atra wa umira bitablighi Teungku. Bèk na ujong bacut teuk peue atra inan. Geupeurintah deungon peutroh, peutroh peue? Peutroh ma uhiya kan? Kan peutroh ma uhiya kan nyoe? Karena droeneuh nyan uhiya meunan Teungku. Meunyoe wa umira bitablighi, seakan-akan wa umira bitablighi ma uhiya Teungku. Tapi kon Teungku. Pakri cit wa umira bitablighi ma umira bitablighi Teungku. Ha. Maka karena nyan kheun uhiya leubeh le, tablighi ma umira bitablighi bisa jadi hana habéh. Karena uhiya na hak ikhtisas kan. Nyoe keu gata Muhammad, nyoe keu gata, nyoe keu gata, keu gata. Tapi keu gata nyoe uhiya. Bèk peue atra nyang ka neujok geutanyoe mandum payah tapeutroh keu umat. Ka meunan, nyang menyembunyikan nyang hak ma umira bitablighi. Tetapi nyang ma hana umira bitablighi, cit kon sembunyi, wajéb som. Nyan keuh wajéb menyampaikan ma umira bitablighi, kon ma umira beuna biwahyi, kon ma umira bima uhiya Teungku. Nyang keujeuet geutamah wa umira bitablighi ma umira, takot nyang ma barang khusus payah peutroh Teungku. Kiban, ci putaré. Allah Taala neupeugah, "Muhammad, gata jeuet meukawen padub boh?" Kureueng. Nyoe wahyu? Nyoe. Nyan peurumoh Zaid bin Harisah nyan aneuk angkat gata. Nyan di jih, nyan tapeugah bak jih yue cre teucok gata. Nyoe wahyu? Nyoe. Nyan tapeugah bak gata nyoe peue peugah lé ureueng Teungku? Asai ubé uhiya geupeutreun mandum, peue tapeugah tanyoe? Kan payah tapeugah meunan cit Teungku. Nyan, Teungku lah Teungku. Tapi meunyoe nan wa umira bitablighi ma umira. Kon ma uhiya Teungku. Cuman toh-toh nyang uhiya hana peureulée teupeue nyang toh 'et umira sagai tanyoe Teungku. Watée nyang neujok lé Allah Taala keu Rasul hana habéh teupeue tanyoe, nyang tapeureulée teupeue peue nyang ka geupeutroh tanyoe sagai Teungku. Nyang hana peutroh tanyoe, nyang pulang Nabi. Teuntée barang nyang hana neupeutroh, hana neupeutroh. Teutapi bak ujong na akui lé Tuhan, ka sampoereuna agama. Tanda nyang hana geupeutroh, nyan ka lé kheun peutroh, nyan keu gata, bék hana nyang lé Teungku. Hai. Ka sigoe Teungku lah. Até troh bak Saidina Abi Hurairah kan meunan cit Teungku. Hana habéh mandum peue nyang ka neujok lé Rasul neupeutroh keupada ngon. Sikhan neupeutroh Teungku. Ladôm kon sikhan. Nyang hak peutroh neupeutroh, nyang saboh hak teuh hana hak peutroh, hana neupeutroh Teungku. Hana neupeutroh. Bahkan neukheun, meunyoe lôn peutroh saboh macam teuk iéleumé nyang neujok lé Rasulullah keu lôn, laqata'a hulqumi kheun. Ya, meunan tang Teungku. Nyoe atra nyoe lôn peugah, nyan ka ikheun lé ureuëng nyan Abu Hurairah ka mumang lagée payah tapoh keudeh Teungku. Hak ék muphom lé ureuëng keu jih hana lôn peutroh Teungku. Ha? Jih bé rayeuk, jih bé rayeuk meunan. Dek troh bak tanyoe mandum tapeutroh keu ureuëng Teungku. Sabab ilôn ka lôn teumeung iéleumé nyan mandum lôn peutroh. Di Nabi ka meunan, Abu Hurairah ka meunan, keupeue tanyoe meunan Teungku? Nyan keuh jak salah Teungku. Peue atra salah Teungku? Iéleumé neujok lé Allah Taala wahyu na nyang salah? Hana. Man pakon hana peutroh, hanjeuet peutroh. Nyang neujok lé Rasulullah keupada Abu Hurairah na salah? Hana. Man pajan hana peutroh, soe kheun salah? Meusti rawan na kheun salah. Peue cit hanjeuet peutroh. Kon salah iéleumé, salah peugah. Nyoe keunoe meu'en mot sabe Teungku. Bak atra-atra thon Teungku. Tanyoe kon meunan Teungku. Nyoe ka padum na treb di Teungku peugah-peugah tanyoe meusigoe han geupeugah. Mungken tuwoe bah lôn peugah lé lôn keudeh sigoe Teungku. Di ureuëng laén ka nyameun ka geupeugah, meunyoe tapeugah nyoe anco, meunyoe bah lôn peugah lé lôn, brat lôn anco Teungku. Jadi, Abu Tutoe, berarti kon dalam makna nyang hana neupeutroh nyan ikhtisas keu Rasul kon? Nyan keuh nyang tuan peugah hana peutroh mandum, oh ya, karena na hak ikhtisas. Ikhtisas kepada Rasul. Soe teupeue ikhtisas nyan? Nyang keuh hana peutroh, ya. Sangkira kon ikhtisas, sangkira nyoe kon hak ikhtisas, hak peutroh, nyan baru Nabi kheun keu teumon hanjeuet. Lagée hanjeuet tuwoe Nabi keu hanjeuet. Nabi hanjeuet tuwoe, wahyu hanjeuet tuwoe Nabi. Mana geuseumayang tuwoe Nabi sigoe seumayang dua rakaat, jih Dzul Yadain ni na geuh na keuh. Dua rakaat seumayang leuhô na geuh tuwoe, hanjeuet tuwoe qabla tabligh. Meunyoe ka lheueh tabligh, jeuet tuwoe Teungku. Ubena hukôm ka abéh neupeutroh, teuka ateueh tuwoe Teungku. Nyan jeuet, pakon jeuet nyang meuteumé hukôm tuwoe teuma Teungku. Sangkira hana tuwoe Nabi, teutuwoe nyoe kiban teupeugah Teungku. Ha, jadi nyang hanjeuet tuwoe qabla tablighi Teungku. Meunyoe sesudah tablighun, jeuet tuwoe. Pakon nyak na hukôm nyoe ban peugah. Oh tuwoe bakri, ka na nyoe ban hukôm teuma. Ha. Beuna? Nyang keuh ka teudoa Teungku. Sangkira bék tuwoe Nabi kiban teupeugah Teungku. Até ka rhot tasalun dua rakaat, nyan Teungku dua rakaat, oh, dua rakaat, usalli barô nyoe kan. Apa ni usalli barô kon tambah dua rakaat tu kan? Nah, ketika neupeutroh oleh Rasul saboh-saboh peurintah nyang sikira-kira peurintah nyan hana kon hak untuk jiteurimong lé umat. Jeuet keu saboh peulanggaran nyang disampaikan Rasul. Sabab hana peutroh Nabi keuh tanda peulanggaran. Sangkira kon peulanggaran peutroh. Peue peulanggaran? Peulanggaran tabligh, kon peulanggaran hukôm. Hukôm hana peulanggaran, tabligh peulanggaran. Nah, terus kepada geutanyoe umat, apabila tasampaikan saboh-saboh pernyataan hukôm, oh watée dideungoe lé ureuëng nyang deungoe meungambang dalam masalah hukôm nyang geupeugah, kan mana kadang-kadang bisa saja terbawa ureuëng nyan kepada syirik. Nyan jeuet dosa ureuëng nyang peugah nyan. Dua macam, nyang samacam hanjeuet peutroh total. Saboh macam hanjeuet peutroh bak teumpat umum, ya lagée nyoe phon buet meunoe phon keunan nyoe. Teukecuali bak majlis taklim jeuet. Icong mimbar khutbah Jumat, nyan bék peutroh. Bak dakwah, nyoe bék peutroh. Sabab tanyoe tukang peutroh, lé tapeutroh tajak woe basot, ureuëng deungoe paké likot nangko. Nyang keu han jeuet. Man majlis taklim nyoe, singoh, singoh tanyong lam meunan phom lé. That lé lom. Nyang keu nyan meunyoe na kira-kira teungku khatib nyang teugoe gobnyan karu teungku. Meunyoe ka karu, nyan teungku mat bèk lé teungku woe, bèk lé woe bu. Karu kamoe, bri penjelasan nyoe lé bacut teungku. Meuhan ureuëng nyan peukaru buet, geutanyoe likot nyang tukang karu, tukang peusaho kan. Hai geutanyoe mantong teungku, bèk teungku. Yue peudeusok bak droe teungku. Sudah. Kemudian, li'anna kulla rasulin fayu'rafu bima dzukira, lakin ma'at ta'qib bi qaulina wa umira bitablighi. Nyoe nan, fa bainahuma al-umum wal khusus mutlak. Nyang ka dalam kaidah droe, antara nabiyin dan rasulin itu umum khusus mutlak. Makna jih pakon keu umum khusus mutlak? Sigoe-goe meusapat, sigoe-goe nanti seuho laén. Li'anna kulla rasulin, li'anna kulla rasulin adalah nabiyun. Meunyoe ureuëng ka geuangkat keu rasul, nabi hana payah tanyong, wala aksa. Meunyoe ka neuangkat keu nabi, bak rasul goh teuntèe na. Meunyoe nan, bèk susah teuh geutanyoe, anté ka iboh keu teungku munsi, bèk galak teuh keu imum nangko. Imum cit dimiyueb munsi, keupeue mita imum sigoe teuk nangko, mita buet nangko, nangko. Bukon iboh keu munsi nangko, iboh keu peunasihat teungku munsi nangko. Na peureulèe rupaih munsi? Keupeue teuh nangko? Nyang munsi nyang geutanyoe tukang atô, meunyoe tajok nyoe munsi, ya atô gak watèe gak tadong bak rayeuk nangko. Gak meunan tadong nangko, gak tadong meungkleh lah, geutanyoe nyoe droeneuh keu peunasihat, nyan keunan tadong nangko, nangko. Pèt tunoh hana iboh ketua umum nangko. Peunasihat keu ketua umum dan peunasihat nangko. Até geutanyoe keujeuet ketua umum, peunasihat tukang atô geutanyoe nangko, ka ubeut geutanyoe nangko. Wa ja'ala ba'duhum ar-rasul a'am. Wa ja'ala ba'duhum ar-rasula a'am. Tapi seubalek nangko, na sebagian daripada para ureuëng nyoe geukheun rasulun itu leubeh umum. Pakon geupeujeuet rasulun leubeh umum nangko? Peue makna leubeh umum? Bak rasulun na nabiyun. Bak nabiyun hana rasulin, itulah leubeh umum nangko. Kemudian, Keunan? Göt ala nabi. Kon, göt ala rasul. Karena meunyoe ala rasul, nabi ka na. Meunyoe ala nabi, rasul hana. Keuneuk peugah mantong keu, ka na meucéh rasulun meunyoe keu seulaweuet keu nabiyun jeuet. Karena nyoe kon makam huköm, kon makam huköm kheun, makam huköm peugah uram. Bèk teupaham wassalatu wassalamu ala rasuli. Nyoe nan bak nabiyun hana hak salatu. Peubri huköm ilèe nangko. Laén bab peubri huköm, laén bab ileumèe dan amai ngon huköm nangko. Jadi meunyoe hana dua poh jeuet, muphom turi huköm. Artinya kiban tamai ngon huköm nangko. Kemudian, qala, "Li'anna ar-rasula takunu minal malaikah, wa ja'ala ba'duhum ar-rasul 'am." Karena nyang geucok nangko nyoe, sebagian daripada ureuëng nyoe keu rasul leubeh umum. Pakon keu jeuet leubeh umum rasulun, dikilat di nangko nyan, karena rasulun itu takunu minal malaikati nangko. Karena na nyang juga daripada malaikah rasul. Nyoe watèe lôn sang kurang takheun. Na lam nama, tapi hai tem karena bunoe insanon dipat pokok tu. Man geukheun malaikat itu merupakan rasul Allah Taala neukirém. Nyoe rasulun istilah kon istilah rasulin nangko na. Allah Taala mengirim rasulnya malaikat Jibril kepada Muhammad nangko. Nyan kon rasul nyoe nyang maksud nangko. Utusan. Ha, jadi meunyoe nan laén bicara biasa, laén bicara masalah nyoe nangko. Kemudian apabila lagèe nyoe na minal malaikah, wa qala Allamah Sa'ad At-Taftazani huma mutasawiyani. Kemudian juga neutamong teungku nyang keulhèe ya, huma mutasawiyani, nabiyun ngon rasulun saban mandua ya. Nyang ureuëng lisek, oh, bék karu, dua nasa nyoe. Bijaksana nyoe. Bijaksana nyoe. Lôn kalon, watée meudakarah payah pasi nyoe. Meudakarah payah pasi nyoe. Ha. Meuubat ngon barang hareuem na sebagian daripada abu nyan jeuet. Karena kullu lahmin nabata minal haram fal naru aula bih. Sebagian teuk hana peue-peue karena memang barang hareuem nyan kan kurang bak kulét. Karena itamong dalam hana peue-peue nangko. Han teucak ureuëng nangko. Treb meuseue-seue, neujaweueb lé almarhum, bandua teungku beutôi nyan nangko. Kheun tu bandua beutôi nangko. Até ka meularat meudeh, até hana meularat meunoe nangko. Seungab ju nangko. Nyoe meunan jih nangko nyan. Ya. Kemudian waqila bainahuma umum wa khusus, kon min khusus mutlak, khusus min wajhin nangko. Beda untuk meukleh-meukleh iplueng nabi hana rasul, iplueng rasul hana nabi nangko nyang teuntèe nangko. Li'annan nabiyya faqat, toh, li'annan nabiyya faqat man uhiya ilaihi bi syar'in ya'malu bihi waqtassa bih. Nyan nabi mantong-mantong nangko. Nyang geukheun nabi neuwahyu deungon ileumèe agama, geuamai deungon wahyu nyan dan tok keudroe hana sapeue. War rasul faqat man, war rasul faqat, kemudian war rasulu faqat man uhiya ilaihi bi syar'in ya'malu bihi wa yuballighuhu li ghairihi wa lam yakhtas bi syai'in minhu, wa lam yakhtas bi syai'in minhu. Fa in ikhtassa bi ba'din wa balagha ba'din fahuwa nabiyyun wa rasulun. Nyan hana geupeugah nangko. Nyang keudua, nyang peundapat nyang kheun rasul mantong-mantong toh ureuëng nyang neuwahyu lé Allah keupada gobnyan deungon syariat, ya'malu bihi, nyang geuamai deungon nyan, wa yuballighuhu, dan geupeutroh barang nyang geupeugét mandum, li ghairihi, wa lam yakhtas bi syai'in minhu. Ha, nyan teungku meunoe nangko. Ubé na neuwahyu peutroh mandum nangko. Hana tinggai hak ikhtisas keudroe nyan nangko. Fa in ikhtassa bihi bil ba'di wa ballaghal ba'd, ladôm keudroe, ladôm keu ureuëng umat, fahuwa nabiyyun wa rasulun. Ata tok jih mantong nangko. Jadi kira-kira jih keu teumpat tantang nyang teubiet na peundapat mantong. Wa kharaja bil insani baqiyah al hayawanat. Sama dengan bak binatang hana rasul. Wa kafara man qala fi kulli ummatin nadhirun. Wa kafara man qala fi kulli ummatin nadhirun, bimakna annahu fi kulli jama'atin minal hayawan rasulun. Dan jeuet keu salah, bahkan tingkat salah jeuet keu kafir, naudzubillah. Ureuëng nyang geukheun bak tieb-tieb umat itu na nadhir. Peue makna dalam tieb-tieb saboh jamaah daripada binatang itu na rasul droe. Lam kalangan binatang na kirém sidroe rasul nangko. Soe rasul? Rasul binatang nangko. Nyoe meunyoe taiktikeuet, geupeugah di nangko taiktikeuet lam kalangan binatang na nyang jeuet keu rasul, sama dengan itulah salah. Bahkan tingkat kesalahan nyang ka na jih, yaitu troh bak tingkat salah jeuet keu kafir, naudzubillah. Pakon? Nyang peurtama mukhalafah ngon syarak. Nyang keudua hana geuadab. Hana geuadab nangko. Pandai kheun kah lagée binatang, hana peue dak, kalang lengan binatang na rasul cit tantang nangko. Nyang keujeuet tutoe almarhum nangko, ureuëng nyang kheun yah nabi ngon mak nabi lam neuraka dua boh salah. Salah deungon syariat, salah deungon adab nangko. Ngon syariat salah, ngon adab salah teuntu. Hana adab peugah mak nabi, yah nabi lam neuraka nangko. Kalimat hana adab, adab pih nyoe hana peugah. Ya, teuma peue lam ka mupok dua peue nangko. Mupok dua peue, syariat salah, adab salah. Kemudian apabila memang demikian hanjeuet na rasul bak binatang. Firman Allah, "Wa in min ummatin illa khala fiha nadhirun." Kata-kata Allah, "In min ummatin illa khala fiha nadhirun." Kemudian, ketahui lé hana daripada tieb-tieb umat, terkecuali dalam teungoh jih itu na nadhirun lagée nangko. Fahuwa min umamil basyar al-madiyah. Nyoe nan umat-umat manusia nyang awai nyoe na meunan. Umat manusia nyang awai na nadhir, bisa jadi ureuëng tersebut kata-kata, "Wa amma qauluhu ta'ala, wa in min ummatin illa khala fiha nadhirun," na saboh-saboh watée, watée nyan hana nadhir, pokoknya lagée. Sama dengan na nyang hana rasul, na nyang hana saboh na pih, nyan fi umamil basyari al-madiyati. Adapun bak geutanyoe jinoe, hana nyang lagée model neupeugah lé Rasul, lé Allah Taala dalam ayat Quran, dalam penjelasan, "Wa in min ummatin illa khala fiha nadhirun." Pakon keu meunan? Karena neupeugah lé Teungku Mufassirin, nyoe fi umamil basyaril madiyah, umat-umat Nabi nyang jameun, na gobnyan ka na dalam ummatin, dalam saboh kalimat, tapi bak gobnyan khala fiha nadhirun. Na masa nyang hana lahé sidroe nadhir. Tetapi sama dengan di tanyoe jinoe, hana lé, teutap jih, teutap tiep kali, tiep kali, tiep kali teutap na. Nyang neupeugah juga hana roh daripada hayawan. Dan keluar dengan sifat dzakarin unsa. Unsa hanjeuet keu Nabi niko. Berdasarkan ateueh pendapat yang menyatakan kalimat insanon, yaitu na geukheun, peue geukheun, insanon na geukheun juga keu ureuëng inong. Wa kharaja bidzakari al-unsa binaan ala annahu yuqalu laha. Berdasarkan ateueh pendapat yang bahwa kepada ureuëng nyang inong na geukheun insanon. Na geukheun laha insanon niko. Jadi bunoe inoe insanon, jeuet roh inong. Pakon teuma hana meucéh beu inong? Karena kalimat insanon na nyang tamong daripada inong insan. Tapi hana geukheun insanon, insanon niko. Meunyoe bak ureuëng inong insanah geukheun. Na kalimat niko. Wa qala ba'duhum yuqalu laha insanah niko. Na insanah, meunyoe na nyang ureuëng inong insanah geukheun, meunyoe ureuëng agam insanon niko. Nyoe na hana geukheun insanah, geukheun insanon. Boleh-boleh juga, berarti menunjukkan kalimat insanon na nyang keu agam dan na pula keu inong. Contoh keu nyang inong roh dalam kalimat insan geukheun insanah fatanatun, insanatun fatanatun, badrud duja minha khajalun. Insanatun fatanatun, badrud duja minha khajalun. Kemudian insanatun fatanah, dia itu seorang perempuan yang kira-kira menggiur niko. Droeneuh nyan sawoe, insanatun fatanah, kon fatanah niko, jih ta niko. Ta marbutah, nyoe ta meutitik. Meunyoe fatanah itu ureuëng inong bijaksana. Sedangkan meunyoe fatanah itu ureuëng inong nyang memang ureuëng kheun sép dumpeue göt. Itu fatanah niko. Kon fatanah niko. Ureuëng inong nyang teuingat-ingat sabe ureuëng ngieng, soe nyang ngieng teuingat sabe droeneuh nyan. Badrud duja minha khajalun. Kemudian badrud duja minha khajalun. Kemudian ureuëng inong nyan sawoe adalah sidroe ureuëng inong nyang bak gobnyan lah lahé barang tukang peupeungeuh barang seupôt, dan droeneuh nyan sidroe ureuëng inong peumalu. Lagée-lagée sang isyarah kepada mak Rasulullah kan niko. Yaitu Sayyidah Aminah, droeneuh nyan sidroe ureuëng inong, bak droeneuh nyan lahé sidroe ureuëng nyang deungon ureuëng nyan untuk badrud duja, menerangkan, menyinarkan barang nyang seupôt, dan droeneuh nyan sifeuet jih khajalun niko, sidroe ureuëng inong nyang peumalu niko. Jadi dalam kata-kata syair na nyang geupakai atra nyoe kalimat nyan insanah niko. Ha, jadi meunyoe nan ateueh pendapat tersebut na geukheun roh ureuëng inong, maka neupeutudeh di niko, wa kharaja bidzakari al-unsa niko. Pakon payah peuteubiet? Karena ateueh nama kalimat insanon goh teubiet niko, payah peuteubiet secara jelas niko. Wa alaihi fatakunul unsa kharajat bil insani. Ateueh pendapat ka neupeugah lé niko nyoe, maka nah lah kalimat unsa itu dengan teubiet dia dengan karena insanon hana roh lé ureuëng inong, karena meunyoe hana roh ureuëng inong, hana teugambar nyang bahwa akan lahir sidroe rasul daripada jeuneh insan, tapi daripada jeuneh insan nyang perempuan. Wal qaulu bi nubuwati Maryam wa Asiyah imra'ah Fir'aun wa Hawa wa ummi Musa wa ismuha Yuhanas bidzalil mu'jamah wa Hajar wa Sarah fahuwa marjuhun. Wa amma wal qaulu bi nubuwati Maryama. Adapun pendapat yang menyatakan yang bahwa Sayyidah Maryam itu nabi. Dan Asiyah imra'ah Fir'aun, Asiyah, Sayyidah Asiyah, ureuëng inong Fir'aun na ureuëng peugah nyan nabi. Hawa, ureuëng inong di mana? Daripada Nabi Allah Adam itu na ureuëng peugah Nabi. Ummi Musa, yaitu juga na ureuëng peugah Nabi. Nama Ummi Musa itu Yuhanas. Nyang jaréng-jaréng meurumpok nangko kan? Jaréng-jaréng meurumpok nan. Soe nan mak Nabi Musa? Ka meuteumé pat tuléh nangko. Maka na hana that tateliti geutanyoe kon ureuëng galak peuriksa sejarah, enteuk meunyan jan tuwoe tuléh nangko. Nek Nabi nyang inong ureuëng inong Abdul Muthalib soe nan keuh? Nek agam ka tapa-apa inong Abdullah, Abdul Muthalib nangko. Nek inong? Ureuëng inong Abdul Muthalib, hana tusoe nan cit nangko. Ka hana tusoe tak ureuëng nyoe nangko. Ya, nangko kan nangko, abin buka. Na jameun tuan-tuan deungoe mantong almarhum Abu Harun, nan kudri Abu Syafi'i. Ha, sang sebaya Abu Lhok Sukon droe nyan keuh. Ha, tanyong, soe nan nek Nabi nyang inong? Ha, peurumoh Abdul Muthalib soe nan? Atikah na peugah lé beliau. Atikah. Mantong na peugah ka keunan tada ubeh na teupeu ni. Na, nam temu, eh? Ha, nyan kalau ni. Ha. Dan kemudian juga Ummi Musa, na ureuëng kheun nyan nabi, nyang nama beliau adalah Yuhanas. Bacaan jih dengan zal mu'jamah. Itu dan meudidik, dan juga na ureuëng kheun Nabi Hajar. Na ureuëng inong Nabi Ibrahim, Sarah keu mandua-dua droe nyan, ya. Sarah ngon Hajar keu mandua ureuëng inong Nabi Ibrahim, ya. Nyoe sang nangko. Ha, nyan na ureuëng kheun lagée nyan pakri. Meunyoe nyan kon meucéh ureuëng agam nyang jeuet keu nabi, fahuwa marjuhun. Han meuteumé dali nyang kuat nyoe meunan nangko. Nyoe. Ha, kiban teuma? Memang nyang ka, nyoe, kiban teuma? Nyoe. Jeuet bék takui mantong Fir'aun nyan peurumoh jih Asiah. Beutateupeue kiban Asiah deungon Fir'aun. Meunyoe ka troh keunan ka jeuet nangko. Asiah maklum dalam riwayat mutawatir ureuëng inong Fir'aun. Dan dalam riwayat mutawatir juga nyang bahwa Fir'aun deungon Asiah hantom pernah meurumpok meusigoe pih nangko dalam hubungan rumah tangga. Bila Fir'aun ingin keluarga dengan sebuah hal rumah tangga, Allah Taala neupeurupa iblih laén nyang peureuséh Asiah nangko. Apa salah, Mak? Mada neukheun teupeh tuboh Asiah ngon Fir'aun, hantom teupeh. Hana peue-peue nangko. Meuhan kan hana gét teuh. Mungkin teuk Asiah nyan peurumoh Fir'aun sama dengan ka, meunyoe ureuëng Aceh kheun, ka lheueh meucuca-cuca ngon Fir'aun, cocok nangko. Bahkan na riwayat Asiah nyan jeuet keu ureuëng inong Rasulullah teungoh lam syeuruga na peugah keuh. Cocok tang. Han cocok, tapi meunyoe lagée nyoe cocok pun salah teuma. Meukleh keudroe di Asiah di nangko. Hana pernah teuseuntoh ngon Fir'aun. Jangankan teuseuntoh nyang seuntoh brat, seuntoh teupeh kulét hana. Mungkin, padahai lôn that mungkin. Seb carông Allah Taala nyan. Ya, bék takai tanyoe. Ha, pikir. Seb carông nyan. Neupeurupa barang keupeue mantong geulantoe Fir'aun, seb carông nyan. Nyoe. Hana peue-peue nangko. Qala sahib Bada'ul Amali, "Wa ma kanat nabiyyan qad unsa, wala abdun wa syakhsun zu fi'alin." "Wa ma kanat nabiyyan qad unsa, wala abdun wa syakhsun zu fi'alin." Hantom pernah adalah jeuet keu nabi beurangkajan mantong dan tidak pernah akan terjadi sekali-kali yang berangkat daripada sidroe ureuëng inong dan juga daripada sidroe ureuëng hamba, Dan tidak pernah juga mangkat menjadi nabi syakhsun zu fi'alin. Peue makna? Sidroe manusia yang memang terjadi daripada perbuatan yang keji. Ai fi'lin qabih. Makna zu fi'alin, ai fi'lin qabihin. Nyoe nan nyang neuangkat keu rasul lé Allah Taala dan neuangkat keu nabi, hana bak ureuëng inong, hana bak ureuëng budak, hana bak ureuëng nyang buet salah. Pakri cit beureuséh, beureuséh, beureuséh mandum. Wa kharaja bil hurri ar-raqiq. Wa la yuraddu Luqman. Karena rupanya Luqman itu ureuëng budak sang beliau nyoe. Wa la yuraddu Luqmanu. Pakon keu jeuet han jeuet takheun nyan Luqman na lagoe? Li'annahu lam yakun nabiyya. Pendapat yang menyatakan Luqman itu nabi, kon nangko. Li'annahu lam yakun nabiyya. Soe cit, bal kana tilmizan li anbiya. Tetapi adalah Luqman itu merupakan adalah anak didik daripada seluruh para nabi. Pakon? Li'annahu warada, na hadis yang menyatakan annahu kana tilmizan li alfi nabiyyin. Yaitu Luqman, meunyoe nyoe Luqman Hakim, na hadis yang menyatakan yang bahwa beliau tilmizan li alfi nabiyyin. That trép umu nyoe nan ke? Ya, ka beutôi meunan 1000 droe nabi, hana aneh nangko ke? Jadi nabi 1000 droe, oh, sidroe nabi sikrek mantong jeuet Luqman Hakim nangko. Ka 1000 krek, ka leubeh jeuet ke? Sidroe nabi sikrek mantong geucok iéleumé lé Luqman Hakim nangko. Teuma mandum iéleumé kan keunan nangko. Nabi Ibrahim satu keulebihan droe, Nabi ban sidroe droe sampai Nabi Allah Daud keulebihan droe beusoe jeuet keu lagée deungon meutah bak jaroe ureuëng inong. Maka hana aneh bina ubat jeuet peugah nangko. Hana aneh nangko. Inilah kira-kira riwayat yang dinyatakan lé Teungku, yang bahwa, oh, taneuk cok kesimpulan jih meunan. Kemudian, wa kharaja bil hur ar-raqiq. Han jeuet takot Luqman, karena droe nyan adalah kon droe nabi, tapi tilmizan li alfi nabiyyin. Wa kharaja bi qaulina min bani Adam al jin wal malaikah. Binaan ala annal insana ma'khudun minan nausi, wa huwa at-taharruku, yuqalu nasa idza taharraka. Dan Hanafi nyang geuangkat keu rasul Bani Adam, jin, malaikat, juga hana mungkin akan teujadi neupeugét lé Allah Taala, hana neupeugét kepada rasul. Nyoe tadasarkan nyang bahwa annal insana ma'khudun minan nausi wa huwa taharruku, yuqalu nasa idza taharraka. Kemudian, bék teupaham nyang neupeugét lé Allah Taala keupada Nabi jeuet jin, jeuet malaikat. Karena pakon? Karena meunoe kalimat insanon, na nyang kadang-kadang kon geucok bak kalimat atra nyang likot neupeugét lé Teungku meunoe. Geucok pat cit, geucok bak nausi. Peue makna nausi? Asai barang nyang na meugerak, maka nyan hinan geukheun nasun. Meunyoe nan, nasa idza taharraka. Jin, teumasok barang meugerak, jeuet na. Malaikat barang meugerak, jeuet na nangko. Meunyoe nan, meunyoe sang-sang jeuet geucok meunan pakri, fayahtaju li ikhrajihima bima dzukira. Maka teupaksa payah geupeulapék, payah neupeugét deungon takrikh, nyak iteubiet malaikat, nyak iteubiet jin. Meunyoe han bisa jadi kalimat tersebut meunoe jeuet roh ateueh nama kalimat insanon tak, insanon mantong-mantong, karena kalimat insanon itu bisa jadi teumpat makhud jih na meudua lhée macam. Na nyang geucok bak kalimat nyang ka lheueh neupeugah Teungku, na nyang geucok bak kalimat keudua, bahkan na bisa jadi makhud minan nausi. Ya, memang malaikat dan jin itu adalah dua makhluk yang punya bergerak, hana teututup kemungkinan karena di jih meugerak, boleh jadi dalam sagoe nyan nangko. Kemudian, wa amma ala annahu ma'khudun minal insi, fayakhtassu bi bani Adam. Meunyoe meunan kon ma'khud minan nausi, ma'khudun minal insi, maka tok hanjeuet meujampu cit Bani Adam. Fala yahtaju li ikhrajihima bima dzukira. Nyoe nan hana peureulée payah peuteubiet. Teutapi pakon cit Teungku lé peuteubiet? Dikarenakan, karena na juga jalan seakan-akan boleh manusia dan boleh daripada malaikat. Pakon? Karena teumpat makhud kalimat an-nasu jeuet daripada al-insi, jeuet daripada an-nausi. Sehingga kalimat nyang muwaham lé Teungku neupeugét deungon kalimat nyang bék muwaham, maka neupeuteubiet teuk hana roh dua macam makhluk Allah Subhanahu wa Taala. Kemudian apabila kon meunan neupeugét Teungku hana payah peugét takwil, maka hana payah peugét takwil, karena geucok kalimat insanun daripada insi, nyan neujaweueb meunyoe nyoe hinan, tapi dikheun lé ulama lagée jih pakri, maka neupeugét lé Teungku dalam semua kemungkinan bék roh itamong dalam kalimat seakan-akan malaikat dan jin, boleh jadi neuangkat jeuet keu rasul. Kajian nan ku wala yuraddu. Nyan sigoe teuk takheun Teungku barô troh bak pokok kitab nyoe Teungku. Ôn blaih radeh teuk ta'rifu ilmu tauhid barô troh Teungku.